djididi, kodjo baki mbali waye. Yaona mndru hazi kadjamwona, ni mndru na djididi, kodjo baki mbali waye. Salama nasi, salimina nasi, yabaki waye nge mndru mwenyi. Salama nasi, salimina nasi, yabaki waye nge mndru mwenyi. Salama nasi, salimina nasi, yabaki waye nge mndru mwenyi. Salama nasi, salimina nasi, yabaki waye nge mndru mwenyi. Yabaki waye nge mndru mwenyi. Warumbuwa ye makatso, ye pvanu oyi hapvono. Warumbuwa ye makatso, ye pvanu oyi hapvono. Enyura ya mndru nge haonaye, zo hamba na za hurenda. Enyura ya mndru nge haonaye, zo hamba na za hurenda. Sontsi piya djala wahiza nguri tundo, kodjo baki mbali waye. Sontsi piya djala wahiza nguri tundo, kodjo baki mbali waye. Wakana shonga. Salama nasi, salimina nasi, yabaki waye nge mndru mwenyi. Salama nasi, salimina nasi, yabaki waye nge mndru mwenyi. Salama nasi, salimina nasi, yabaki waye nge mndru mwenyi. Salama nasi, salimina nasi, yabaki waye nge mndru mwenyi. Yabaki waye nge mndru mwenyi. Marahaba, wangalizi na weshilizi wahe Facebook FM, amani na usalama ndo dju lahanyu. Kwezi madhwamana wahe daula Komori, madhwamana wahe zisiwa za Komori, nyi wandru mdjundro pvondze diaspora ya Komori, makungumanyo ya kilemengu mlo hunu masiwani, mafonksioneri wa daula, nyi mbawa za hifadhwi na sharia, Wakomori wa Ngazidja, Wakomori wa Ndzuwani, Wakomori wa Maore, bali Wakomori wa Mwali, wandru hazi wa mihono na hazi za nafsi ya maulama wa dini na maulama wa dunia, walozi na walimadji, zirewe na malaba, wadjufumo na watswavuro, na na wendza nkili, makaimu manotablo wahe daula Komori. Ha mara ya pvili, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Raba karina ndo mlahani ye zilera rirongowao. Yapvo iyo ngiyo na tafsiri. Haukaya ye Facebook FM isa ngendo ya changer mbina. Kabla rare djamnikani ze ma ulumu mshindzi, ndo mbanuke hazi yatru inu yotsi nyangu. Si karila umwambiyani. Hazi inu yokandza kibri, ye hazi inu kandza fitina, ye hazi inu kandza boneyo, ye hazi inu ngandzao utsidharau mwanadamu itsoka yontsi. Yo nde mana ikao ro walo kinyume, ro walo nezi, radaba, ramdjufumo, rairewe, ramwendza akili. Sukusudi riwanike ze ntrosa za salamu, hauka wontsi pia zo ziumbe zadja pvanu ipvandre djumwa ntsi, shidje shiabudiwo wo rimwabuduo sontsi. Yapvo hazi yatru inu, si waho wandru pia si karidjudharau, wala si karidjudjitenga wasishe, hauka rikantsi pvanu ha nyinyi, pvanyu mkantsi yapvo hasi. Engwe ngasina kinu komba pvanu rakantsi pvanu karitsundra wandru warangaliyao, na urishilia, na uripvima ze maarifa, nizo riwambiyao, apvo djo kasi wadjufumo, ngaritsongo babu ha pvanu bure. She mana ina usiku rikusudo rongowa, ndapvo rilo na akili uka, ngarangaliwao. Ngarangaliwao ni wastaarabu, ngarangaliwao ni walimu, ngarangaliwao ni manotablo na maulama wa dini, ni ze mbawa pia za kistaarabu zahe ntsi ngwarangaliyao, djapvo yaka ngarangaliwao na natiti watsubali, djapvo yaka razirewe, hata wadjufumo, hata malaba, wenda wakati wapvenye warangaliya warishiya. Yauke tsubidi, ridharau shiumbe tsoka yontsi. Yo nde mana ikao, sunika ze ntrosa ho wandru pia. Rangu wadjibiwao, no watsodjibiwa, sha wo wa Komori. Kapvatsudjo shinda yatowe mndru wo Komori hahe. Wala kapvatsudjo shinda force mndru andze mndru. Hau ya force mndru yadjibwani mndru. Hau ya force mndru yeshile mndru. Aa. Ngandzo riyelewe ukaya, pvanu riumbwa, sha karidjafanisiwa, ena mndru, ene shimo ahi nele bumbwa lahe, ritsifarudhishe mndru tsuhandza, ritsomfarudhisha yandze. Aa, leo walio nezi, no wawasuteneyo, watsioneha malaba, watsionehe wadjinga, si pvatsu ritsoyona dzitso djema, rono kenzi ya tsi ndeyi, walo nezi watsirone malaba, watsirone adjinga. Aa, hena djanibu yapvo netso steho wananyao. Uka kapvatsi djanibu yapvo, idjo shinde towo wananyao Komori hao. Kapvatsi. Kapvatsi. Ngaridjo angana, ngaridjo shindana. Kapvatsi mndru djo shinda towo mndru handuza mndru. Hau yatowo mdji mndru yazaliwa. Hau yatowo mndru pvontsi dju pvanu. Yapvo hotowa mndru pvanu ndeka mndru atumbu mpaka sharia shonesa, mndru pvwe hweda ndite yahe. Yapvo zinu rambao, ndo handza muamini ukaya si wana wa leo razalwa harumwa wo uhuru unu, haukaya rizalwa 1976, vers, yapvo ngasina harumwa maha 44, maha 43 ndra maha 44, yapvo ngasi ne vierge yahatru ya kishababi. Yapvo ketsubidi ye kiasi rilo nayo si razalwa harumwa uhuru, ribabaihe na tasi uka ngasi watoto watiti. Hau mndru arikorompe na tasi. Ondrudu hazina ridjofanya, eka pvanga ngasi madjeni rizulu, rizulusiwa, rikorompewa, rihadalwa, wandru warimanipule. La, ngasi wanazidjana hakuu, rahano bwambwa ni shetwani, rizulu pvo sahusa na maharibi. Yapvo ndo muamini ukaya rizalwa 1976 vers. Yapvo si tsi ndo wandru radjozalwa humbani mwa uhuru, rihuze wo ungwana hatru, ko yadjwamba rihuze principe ya hatru, na pvo wakoritsa sho uhuru, no hata wariza harumwa uhuru, na pvo wakata waritsa shiya uhuru wa wana huo. Apvo ngari aminiyo, Mnyezi Mungu aripvwene shari, yaripvwene shetwani, shisubawo wanu ne madjamu mfumtsanu, riamine bwana yinu, rife hiyo eka Mungu apvendze, Mungu yaripve hatima ndjema, Mnyezi Mungu adjaliye ritsifanane kaumu mbi kawo, ngwazulusiwawo, webabeswa ze nafusi, wedunga ndziya za shetwani kawo, tsi nde ndziya ya kweli yabidi mwanadamu kiraiya, yadunge yawaswilishe mbwana. Kwezi, erisala yinu ngamniko midji miraru pvanu leo. Uka ngaradisao endziya yahe maulida. Ngamrongozo ntsini mwa shongo. Hondo hala Abdou Soef na mze militaire Marseille. Ngamrongozo Mbeni. Hondo hala Mohamed Ali Swalihi Mamadou, hwapvo hataki Abdul Karim. Na masampanga wendji wapvo harumwa le djidji la Mbeni, kapitala ya Mahame. Ngamrongozo Ntsudjini Ngome, iho ndo hala ya Ali Bazi Silimu na Mmadamu Mini, na pvwala wa Seha Mlimi, pvwala wa Maridjali Mwendji pvangu ndo hala Msafu Mwafefumu, na ana madja mwa Mrombozi. Hwalana mbaye tambwe. Huka mdzadze wahe mwa pvanu. Radja rakaza liba zisilimu mwisizo, rakaza miliyo no wananya. Hata ridje Mwinyi Baraka Said Swalihi leo, pvwadje pvwa wasaya, pvwadje dja Mwinyi. Apvo emidji miraru iyo, ngapvo tafsiri niwarongozo leo. Hauka emidji miraru iyo, yapvo wane unkazi, hwala we Sufa Hamad Bwana. Ikao, eshiwara shahe indépendance tsena, shishiwarwa unkazi tsena. Yapvo hunu rikana Ali Swalihi Mtsashiwa tsena. Yapvo ngasina tafsiri eka tsamba emidji miraru nda mine iyo, apvo emidji piya yo ya mbwana, emidji yo misudja piya, ngapvo midji ikao mawatwani hata wadja na ungwana, sha ngamina sababu pvo namba Ntsudjini na Unkazi, na Mbeni, na Ntsini mwa Shongo. Apvo ngamdjo tafsiri leo yinu. Apvo emidji piya ngamwirongozo sha tsika usible mine iyo. Hauka yo nde yafalikiwa pvo hari pvanu. Ndo ukaya, omdji wa Ntsini mwa Shongo pvo sizo ya yeshaya ne sirikali yinu, ne sirikali ya Colonel Azali, Abdou Soefo na mze militaire. Ye sirikali yinu ipvoso Mbeni shaya, haukaya ngwatabishiwao hondja iho, hasibabu Mohamed Ali Swalihi Mamadou. Ezi yinu ipvoso Unkazi yeshaya ha Yusuf Mohamed Bwana. Ezi yinu ipvoso yeshaya Ntsudjini hasibabu Mwinyi Baraka. En tout cas, nyinyi mlo nezi, ikao ngamyendesao kifumatso. Eka mwandzo mdjuruhuye midji iyo, iyo shawiri na moya hanyu. Sha mdjoka, kamna ushinda mdise midji mine iyo rangu kwayadjwambwe midji ya sahe Komori. Kamna ushinda mwirende milima mzi. Apvo tsandza nandise, ya ukaya yezi inu, owandru wakozao hezi inu, Ntsudjini pvanu. Ngamwandzo ndjeleze ndro, Ntsudjini pvanu. Ntsudjini pvanu ngarikozao hezi inu. Haukaya rirendwa zilima msi. Rirendwa zilima msi. Haukaya rangu Raisi Azali haha pvanu, hadjarenge Ali Mohamed Yusuf, mwandzishi jimla wahe CENI, hamtra prison yena djaza, hapvuliliya djaza, hadja hapvuliliya Ali Mohamed Yusuf, hamrende ndru shitso hindru. Wo mfo wa Ali Mohamed Yusuf, SG wahe CENI, yafarikiana ne duniya, zidja ze mbwade zahe zandisa ho prison. Wo Mtsudjini pvanu. Yidja hadja harenge Yusufu Twamimu, dafu wa Mwinyi Baraka Said Swalihi, hamtra prison muda mezi 6. Harende herewe. Hata dotowa showa sha damu. Ngudjo ndro pvondze harumwa traitement. Wo Mtsudjini pvanu. Ridja hadja pvwarenge mwanamshe wahatru, Madamu Fuadi Ashirafi, mwa hunu Ntsudjini adofanya hazi yo impôt, hamtra prison, hamheza magobani, handza yamtrendeshere. Rihimidiye yariumba, uwo Mtsudjini pvanu. Wadja warenge mashababi, zaidi ya mashababi sita. Ntsudjini pvanu wadzubilwa masihu, watrilwa shipvaya ho magobani, muda mezi 6 tsena, mashababi sita. Wa Ntsudjini pvanu, harumwa régime Azali. Hadja hanirenge mara mwando, hanipvule radio, hanitra prison, magobani, ha mara mwando, mi Mtsudjini pvanu. Hadja harenge shofera wa Mwinyi Baraka Said Swalihi, wa Mwari, hamtra prison, wo Mtsudjini pvanu. Hadja harenge Salehi Asumani, hamreme mezi 5 ra mezi 6 prison, hadungana na wananya watolwa. Kapvadjapvira mwezi apvo tsena hamrenge waye she, ngudjo ndro prison harumwa cellule, uwo Mtsudjini pvanu. Hadja harenge mashababi, baada neze voti za 2019, zaidi ya mashababi shenda, hawatriya prison mde, wao wa Ntsudjini pvanu, mashababi. Ha mwiso juzi, hadja harenge manotable mayili na polisi mdzima wa shintsudjini pvanu, hawatria prison. Mda ntsu za uwaza. Magobani mpwa bure burwa wao wa Ntsudjini pvanu. Wende warenge bunduki. Watri wa kwandza azitria harumwa nyumba Mwinyi Baraka Said Swalihi pvwadju. Idjambwa Mwinyi kwandza adjirise nkodo, kwandza adjirise guerre. Ili wamtowe roho wamtre magobani. Mwinyi hambilwa neze renseignements zahahe, kwadja shindo mgamatra, uwo Mtsudjini pvanu. Yapvo, wandru wa Azali wafondeo ze nkatoto wambo ukaya Ntsudjini ngwaona ezi, ngamwandzo mndru arambiye e mndru Mtsudjini Azali yamnome rangu yaha pvanu yalo na poste politique. Ndo. Si nde raassume ze conséquences. Ukaya, e mndru yamnome, weye hambwa Yusufu Kadjadja, hamnome, shirika ikao nde laka urenge FADC, hamnome yapvo. Hadja hanome dafu, ulo hula he pétrole, hambwa Asimati. Mmadi Athumani, hamnome dafu, pvatsina signature, yatsodjo ezi pvalwao, nge yapvo. Ngasina mabalozi mararu ye mdzima atolwa juzi, wawo yetsi nde yawanome. Yetsi nde yawanome mabalozi mararu wawo. Wawo ngwao yapvo rangu Ikililu dju. Ngapvo lo yapvo rangu pvwa Sambi dju. Ngapvo Athumani Yusufu Mondoha. Ngapvo Ndugu Mahamudu. Ngapvo Badawi, Ali Badawi, Docteur Badawiya. Madi Fakihi. E mdzima nge Addis Abeba. E mdzima nge Dar es Salaam. E mdzima haka Shini. Haka Marekani yamtowa Azali hadja mbeha Shini hamtowa juzi. Wawo wondru yapvo. Apva pvabakisha ili. Izo nde ze poste politique zilo yapvo. E mufti wahe daula yamnome tsi Azali. Ole yamnome Taki Abdulkarim 97. Ye hwambwa Taki Abdulkarim. Ndola yanome colonel Azali, colonel wa jeshi. Watsonome warumwa saison ndzima. Azali hanomwa colonel, e mufti hanomewa ni Taki mufti al-jumhuriya. Owadunga walo mbapvi za hazini, wawo ngwao yapvo rangu hale. Heni yondra bahati ya mtra hazini, wo plateau Mbeya, Vitry imo. Ilo djawabu la ukaya raassume ze conséquences. Etsi kwandza nambe. Tsi kwandza nambe ukaya pvarwa shiwara ne sirikali ya Azali pvo hari pvanu, watukufu. Ya ukaya hena mdji Azali atsodjo ndjo ahundjiya harumwa e maulida, ngebidi o mdji wo wende swadaka ndaka. Ne force ngwadjo do mbala kimvu yende maulidani. Yo alama ya mfaume mwi, hauka e mazoweya ya shikomori pvanu, mfaume e midji yo humfwariya yadjo tukuze maulida. Sha mfaume kadjwandza yambe askari wambale kimvu wende maulidani, yo aibu ndziro, na alama ikao ngodjisuka kutswandziwa no Wangazidja. Karitsuvumbwa Wandzuwani na Wamwali, Wangazidja wa unuhu, Wangazidja wa unala, Wangazidja wa ulaani. Kwatsutsaha. Yapvo kale ungapvo ndo mwashiware ukaya, wandru walo midjini, wasoutenir Azali ngebidi wasane wonguwe midji mbili mbili, na mtsahe midji mdjo yunguwa bandi yo mwazalwa nyinyi, sha kamnonguwe midji hatru mbili mbili. Mkado forcer mndru andze kimvu kutswandziwa. Rihwambiyo kaya, mwezi wa maulida, apvo ndapvo Wangazidja wakantsi wolinde. Akuna ushindo tre damu hata harumwa mdji mdzima harumwa e Ngazidja yinu. Kuna ushinda. Na apvo kudja zilo tsende maulidani, sha ngodjo dola wahangaibu. Haukaya ndapvo djo udjidjuwa ndo mwezi wa maulida. Apvo ndapvo Wakomori wakantsi wa ulinde. Hauka ridjuwa uka we handza pvanu pvwalo wandru wendji, we handzo towa fatiha, we handzo some dua, we handzo soma antwiri. Ngolindwa harumwa ze maulida, hwambiwa. Akuna udjo pango wandru waho watre damu, harumwa emidji yahatru. Pvanu kudjazilwa tsende maulidani, kudjazilwa, hata ngodjo lahwa. Ngodjo lahwa mo maulidani. Sha pvanu wo wandru wandzo wadje waminye emidji, waunguwe emidji, badi kutsinawo. Pvanu kutsina majorité harumwa emidji yahe Komori. Ngawena mapesa ngopvahiza wandru harumwa madjahazi, nopvahiza wandru harumwa meli, nopvahiza wandru harumwa mabisi, wenda maloteli na harumwa mabangwe. Sho midjini, iho kotsulinda maulida, ubale meli na madjahazi na mabisi, iyo emidji wo ulaho wandru, yo ndo siku udjo nenga ibwa haho. Udjo udjihisi. Apvo ngari wambiya uka enkodo wandzo uitre Ntsudjini. Ye nkodo wandzo uitre Mbeni. Ye nkodo wandzo uitre Ntsini mwa Shongo. Ye nkodo yandzo uitre Mkazi. Namkeradhi ye midji yinu yike ha amani. Pvanu, quel que soit we raisi, kudjazilwa utsende midjini, kudjazilwa utsende maulidani, baho wandru wahaho utsiwafonda harumwa emidji yahe Komori, itra mushkil harumwa entsi yinu, ba entsi yinu ilemewa na mabaya, ilemewa na tabu. Kuna uforso Wakomori watsohandza kimvuu. Kuna ushindo tsoandzo Wakomori wahandze kimvuu. Pvamba kataki Abdul Karim pvanu, uwo nde yaka mwandziwa, no hendo mwisizoni haka uremwa. Na yatsodo himida Mnyezi Mungu ya ukesa nandziwa, tsikwandziwa, apva ngamremwa, ngamremwa swababu. Yo nde mana pvoko hahimi ngufanyilwa hauli. Ndapvo kaya, kadjaka tara trentsi yahe nkodo, yatre damu, harumwa ardhu ya Komori. Hafu idjihadi, hauka hafu ha tabu, hauka she isiwa sha Ndzuwani shimonesa maondo, ne daula Farantsa, ne maopoza, waka uzoya ze kudeta zaka pvanu, wamtowa nyumba za ulemenguni. Minhu, ndawe ulo ne daula leo, ne chef d'état-major ulo ne armée leo. Nyi nde mwakadjali mwataki. Apvo eka leo, ngamwandzao emidji inu mwitriye damu bahari, ngamdjituhumu wanyu uka kamtsi majorité, idjo mkini pvake mushkila harumwa ze maulida, mtsitre midji yatru damu, ba kamdjazilwa mtsende maulidani. Eka wenye midji, wamba kwatsuandza wamlaheni, yo ketsi farudhu tsolahwa maulida, we raisi, ketsi farudhi. Ketsi farudhi. Djapvo yakaya owandru wahanyu mwandzo mwapange wadje wadotра nkodo harumwa emidji, badi wawo washashi, wotsi wandru washinda watre nkodo. Apvo ngamwatsasha wadjali, harumwa entsi inu, hoka ngwa washashi. Owatsuandze yezi, no watsuandze raisi ngwao wendji, yo nde triple yahanyu. Yapvo ngamwandzo wandru wahanyu wao, walo washashi, wakena uso wa mapasi harumwa edaula Komori, hauka nyi washashi. Yapvo, bwana mndru atsodjo shindwa ewana, mndru ketsotsoleya, eba nyi wanga. Harumwa Komori hata mtsaho ba mndru amba na mwime mwane na mungwe midji, eka prezida azilwa atsende maulidani. Apvo ngotsashiyo wandru waho walo harumwa emabavu, ne midji, mwatsashe ajali, hauka ngwa washashi, hauka towa na titi watsu balihi, ngwaonele djimbo la utsoreme yezi ne raisi yeitrendeya. Yapvo ngodjo rikisha mizinga, sha kutsuandziwa, kunuandziwa, hauka kutsufanya za hwandziwa. Yapvo karadhi emidji yahatru, wirentsi tranquille pvo wamba utsende. Yapvo leo eka Mbeni washangaza, ba wamba utsende bimathala mamwaha djana. Hwamba ngodjo enda kimvuu. Wimiso wandru wahanyu wadje watre ba kimvuu. Ne midji yahatru ngodjo ndja kimvuu. Iyo shawiri namo. Wende uwono eka ngwandzo lawe yapvo na tarehi mbi uka, hudjirisa yentsi, hawe Ngazidja yinu, huitra nkodo na mabaya, hamba pvanu pvwatso tabu. Pvantsi mpaka wende maulidani. Ngodjo djuwa hena usiku usome maulida, Beti Salama ulahe wandru, pvo wandzo do some dua. Sha utsitre midji yahatru harumwa nkodo. Kapvatsi mdji wa uziyo tsende, sha kuna ushinda uziye mndru, mndru akeka uraho riho, yo mdji kwadja swime, wadjo kwandza wa ureho riho, hau wadjo kwandza afanye banderoli, hau wadjo kwandza abale mafoto aho, harumwa ze maulida, iyo tsi daraki ya mdji. Hauka omdji kwanoshinda djuwa wandru wao. Wadjo kwandza fanye ze banderoli. Wadjo kwandza dje oreho riho. Wadjo kwandza wautole mafoto. Rangu wandru wahafa. Rangu wandru watra prison. Rangu wandru wawapvambaza. E mafoto yayo yakantsi ngaulindao pvondze, esa urohao, e maulida djo hisa ngoroho, ngodjo done mafoto ne ze twabia warende ntsi inu. Yao nde maandamano yadjo hufanyilwa. Eza kapvatsi maulida djo minyiwa harumwa ardhwi ya Komori. Kapvatsi maulida djo minyiwa. E maulida ngadjo do somwa, yeka tranquille, sha eka ngoroho, ngodjo do helela ze banderoli ne mafoto, edjo kwandza ureho riho kuno shindo mziye. Yapvo, aswime. Sha tsi mpaka udo dja na madjeshi harumwa e midji yahe Ngazidja pia. Madjeshi ngo wendji. Eka ni pvapvanu djo nda ngoso djo do bala ma militaire no wandru waho weta maba no djo ndja kinvu. E ndzatsi iyo ngedjao. Kahanda na harumwa le suala iyo. Ya uka djipange ndro harumwa ze maulida. Bo wa Komori, wa Ngazidja, wakantsi zifunda ha zifunda ngwaolindao. Rihwambia ka kudja kwamini, ngwaolindao. Akwando pvanu pvolindwa kiswa, kuna hulwaya, kuna ushangaziwa, sha utukivu wahe maraiya, apvo ndo mbapvi hanu wadjo honesa utukivu wahaho. Yapvo eka ngoendo pvahanu djipange, udjilinde uka, ngodjo ona ndrongo watsuparo ziona, ngodjo ona mafoto, ngodjo ona banderoli, ngodjo sha horiho. E dunia, ngwadjo ona harumwa ze nete namna udjo lahikiwa harumwa e Ngazidja yinu. Apvo djidjuwe. Yo ya handani, ya pvili. Nde maulida yaka leo gendarmerie. Ila aibu ndziro, hauka pvanu, mdja mpvwa misihiri, mtowa wandru misihirini, mbapvaza wandru hunu, mwamba rala mashia. Na shia, kadjaparo amba maulida bidia. Kadjaparo amba dhikiri bidia. Kadjaparo amba madjilisi bidia. Wala kadjaparo ta udziro harumwa wo usilamu wahatru, wanu wambwa mashia wo hatwari. Wo ukanu wo rohoni hawo, ko mndru yaka uwaona, ondja mondani hawo. Sha nyinyi zinu mfanyo leo, mile kauka zidjaparo ka harumwa entsi yahatru inu. Kwezi, watukufu mwongozo, ranyi madhwamana dini, nanyi madhwamana mrendesao. Hauka ze ndrongo razona gendarmerie, karidjaparo zona harumwa usilamu wahatru, ngarerwao usilamu moderne harumwa entsi inu. Ndo ukaya, haroi mwanamshe wendeswa Ngazidja, yasubutu apve jipo ndjeu, na shati ndjeu, na shali ndjeu, yadje harumwa maulida pvwalo maulama wa dini, pvwalo ma notable, pvwalo ma cadre wa ntsi, télévision ikao nge yeneyao ne ze nete harumwa ulemengu, wende warenge mndru wa mararu, wende wamwehe ntsi pvandja pvala harumwa swifati nabi, itswela séminaire, hawila congrès, kulle na hali. Usilamu moderne mdjonu wo, unu ndo udjo uta msadjadja harumwa entsi inu. Madhwamana wa dini mbwati yo usilamu wahatru ngo uranganyiwao. Maulama wa dini nanyi mmilikishwe dini. Djana mwende mrenge ye balozi Mfarantsa, hende atrenda ye ngidi Mitsudje. Leo mrenge mndru wa mararu mwambe Ngazidja, hende harumwa swifati nabi. Ye apvo mwesa mwadjuha mowo, mwashiwala, mwandzo mminye ze mila zaho wa Komori, mvundze amana yaho wa Komori, mvundze wo mwendo waho wa Komori, mranganye usilamu ne dini ya Mngu na mtrume. Ye katsopva ya hijabu, ya djisitiri. Enyi maulama wa dini zila nyi kamwono, nyi kamna swaha, enyi kamwono haya, enyi kamwono zirisawo na zidjisawo. Yewo we pvaho we mndru wa mararu wapvo Ngazidja wakwenda pvanu adja pvala. We kono kanu ngwadjo hona nayi, kono ka ngodjo deziwa, kono ka Mnyezi Mngu ngudjo ulaani, mtrume ngudjo ulaani, e maswahaba ngwadjo humlaani, e malaika ngwadjo utawa wende zawo. Sha mrenge kweli yezi, mwimelange na mtrume na Mngu, mminye usilamu, mtambwareze mila, mrende ndru shitso hindru ye sharafa shahe daula. Hasibabu pouvoir, pvanu, ye kibri, ilo ne raisi wahe daula no wandru wahe, pvanu kamtsu kiburi ya opposition na walo kinyume nanyi, wo mkibura wo Mnyezi Mngu na mtrume, wo ndo mkiburiyo, wo ndo mdharauwo, hauka ila nde dini ya Mngu na mtrume ndo mwaka huidharau. Sha hata yeye, mwanamshe, ne waho msomo, tsidji waho nnono enda pvala, mndru tsodjo onela haya, hata ze famiyi zaho tsokobidi wone haya. Tsopva hijabu. woneso usilamu, woneso mwendo wa shikomori. Hapvo pvwako Mungu adjala uka ufanya ngada, tsopvaye mavazi ya shingazidja, uretse mavazi ya kitoto. Ba pvanu yinu daula, inu État, na pvamwambilwa ukaya, hena ntsi, itsohane ze mila zahayo. E mikontsi ya shikomori, ino hususu ya wahatru, yotsofanihana ne dini ya kiislamu. Leo, karitsudjuwa pvanga rirumwao ni makatoliki, hakika ya Mungu, karitsudjuwa wanu wandru wala Tchetcheni iho, karitsudjuwa enu damu ya pvuha ndahupvi, e damu irirumo leo, hakika ya Mungu. E sura ya État, ne sura ya daula, na sura ya mila, hakika ya Mungu namtsaho pvanu ze damu za wandru wanu zapvuha, sha we ntsi ya Komori. Intsi damu ya Komori, zintsi twabia za shikomori. Wale za leo, ila tsi twabia za kiislamu. Tsambu pvo ye madhwamana wa dini. Wanu apvo maudu yezidjo kahwisa wadwesheleya e sharafa shinu mwendo mwi wahe ntsi zo e daula hatru. E madhwamana wa dini. E madhwamana wa dini. E sharafa shahe dini, ngamshipvo ngamshuzao na bahasha ya siasa, e madhwamana wa dini, yo nde mana mwongoza Ali Swalihi yamba ukaya, mtsire ze kiemba yila bela nguo, mwedo pvuwa ze kiemba zila ngamdjo undra nyonga. Kweli, Ali Swalihi hafaraka, sha ze milamu, yakahwamba ze alama, zahe mafundi, no wakati Mdadjali adjo utondwa wo mkate, yatowa wandru harumwa usilamu, ili yakafirishe wandru, ye dahari ya mwiso inu ngarono ngo ratsu paro ziwona, harumwa entsi inu. Hata ntsi ya kikafiri tsodjo stehi, e kanuni ya kikafiri yahayo. Hata entsi ya kikafiri, hata makatoliki, wotso stehi ye dini ya kipapu yahawo. Fatsuze si maislamu. E tsi nde dini, tsi nde dunia, tsi nde mila. Eka kamtsura Mungu, kamtsoro wanadamu. Pvanu, yezi tsenda ta yimtrani kibri, mkibura Mungu. Hauka kamtsu kiburo wanadamu, wayi Mungu ndo mumkiburiyo. Sha e maskini opvwaka sheo. Hurenge daula otage, hupve sharafa shahe daula, hupve mila he daula yo ndiyo wayandisa, leo udja pvasa ngopve sharafa shahe dini. Sha, ngamdjo kaze mfiyo mdjo hufa, fiyo eka wanu wadjwamba Allahu ya'lamu. Ezangu Mungu nambeni kaulu thabiti, au Mungu atsi mbeniyo. Sha zo ududusa, zo urisa, hoka kweli mrenge mndru wa mararu, mumvaze djipo, gauni la djipo, la suwa ndjeu, na shali ndjeu. Mwende mwamwe hentso usoni, harumwa djuba, na djoho, na djagla, ha? Na bushuti ya kibisaidi ya kimaulama. Mwende mwarenge mndru wa mararu, mwambe Ngazidja, yapve sharafa ye daula, yapve sharafa ye mila, yapve sharafa ye dini, ya kibure Mungu na mtrume sha tsi ndo wanadamu. Sha, izo mndru zonona ladha, omwiso dilime. Izo mndru azonona ladha, omwiso dilime. Katsa likatobwa, buni likawani. Sha, ngari mlindaoni ye maudwa hanyu. Le daftari la hanyu kabula ya ahira. Ngamdjo tsotsolewe namna mkiburo Mungu. Mlo na madharau, mlo na boneyo, mlo na jasusi la upve sharafa shahe dini ne daula, ne dunia. Ezatru nale zirizamba. Ngarendo randjiye ye diaspora yahe madjilisa yahe les trois. Sisi rihana mushkili hauka ezo riaminiyo si karudjo redjei dingoni. Eka zipviri nayi, rikayapvo. Eka zipviri ndro, rikayapvo. Sha ze swarafa, karina ukapvo ka ngasi Komori. Sha ngarambao nyi wenyi ze fami zaho wandru wafungwa. Ya ukaya nyi diaspora ya Komori. Tsirumiwa nyi le djio la leo ni Saleh Assoumani na Docteur Abdou Salami na Ustadh Ahmed Abdallah Mohamed Sambi na Idi Bwana no wandru wafungwa Ndzuwani ha politiki. Wandru mudje nimwambiyeni nyi wandru mtayarishwe madjilisi yanu kaya, Ze mbiyo mwendawo ili mrécupérer wandru wafungwa, wengare ze famiyi zahawo. Hauka ngwaaminiyo kaya, hena bwana, itsona ntsida, iyo tsi mbwana idjo waswili pvahanu. Eka mkana mbwana za ntsida ntiti, nyi tsoruda pvafupvi. Mweka mbwana za ntsida zindji, nyi uruda pvwendji pvahuu. Kamtsina hata apvo mlala. Yo nde mana eka wo wafungwa, na wafungwa pvanu, wanera risala makhsusu le djiyo la leo. Nimwambiyeni ukaya, hena famiyi yahawo, neni mdru ulo karibu na mdru yafungwa, ukozo no wandru wafungwa, no wana watolwa hazini, no wandru watra wenda pvondze, ne dictature ilo harumwa entsi inu, na mwende mwaumbise le gayo lahe furswa ya ukana ntsida, wandru wawane ne makatili wanu. Iyo ya mwando. Ya pvili nyi diaspora. Pvwafanyiha shiwara osiku wa djana undra leo, yaho wandru wa Gozibi, wa Lonezi, wamba ukaya, hena namna zofanya ifwe madjilisi yayo yatwa shonga. Lazima wandru wafanye namna ya ufanya kampani, e madjilisi yayo yaranganyiwa. Ngapvo wadjo roha wandru e djumwa, ngwadjo ne mfumtsanu, undre yahowa, wawaswili ho Farantsa, wadje wengare wandru, walo Azali, walo iho Marseille, walo Nice, walio Lyon, walio Paris, wafanye kampani, waminye e madjilisi yandzo yafanyiwa Marseille. Na waonese ukaya, isho wakwandza wahundru, ba washindi wa diviser ye diaspora, wala wandru watra wahunu he siasa, wenda iho, nana wandru wa siasa walo iho, na maranya, watrilwa fitina, le fitina lahawo lisa lipase, nge bidi waforsewa, ngarimwambiyaoni nyi diaspora. Heni yatsukanwe ndo madjilisini. Hena mdru yakana fikira mbi zahe madjilisi, na mdjuhe mmonese, hauka yeka madjilisi ayo yarate, e sharafa shahe manif yahanyu yarate, hauka pvwe yahundra Azali ne le djamvi lahawo. Na msane ze discours zidjofanyo harumwa e madjilisi yake risala ya mitingi tsena, pvatolwa discours makhsusu yapvo, e programu yahanyu mwedhumaniya, na mwitowa harumwa e madjilisi yayo, ili mwonese force yaho wandru wa Azali, walo ne she kundi sha kifudjari, warenge daula en otage. Mwaonese ukaya, kamdjapvuha ze nvuu, wandru wamba mtsambaliya, kamdjatsambaliya. Kapvatsi pvahanu pvwatso mani, yo nde namna hata daho. Eka pvwatrilwa wo beto pvotsoka mwana mwendza shonga, haka kenda harumwa e beto hakantsi harumwa mrahana karato bangweni, na pvalo handru huzinga pvo beto. Yo nde namna. Pvanu hata hunu Komori, si rilo Ngazidja, ngapvo wandru ikao ngwatsotsoleyao, na pvo ngwambo ngwawano mbwana weziminya. Badi izo piya Mnyezi Mngu nde yaziumba, pvaho waziminyao, pvaho walekezao. Fatsu ze Marseille, pvwalo wanadamu zaidi ya milioni na milioni na milioni, ula ndo mdji wa pvili wahe Komori Marseille, lazima pvwake wandru wa opposer. Sha, wandru kwakubali le fitina, mwengaraye ennemi, mwaminya ze fikira ndzima mlo nizo, wandru mana kindani. Sha hofanya kampani mumbise, wala, yapvo ze nvu zanyu za mezi mfukare, izo ndizo mwawana nizo, sha tsi madjilisi. Yapvo ngarandzao rimrongozeni nyi diaspora. Pvanu hodja leo rihafili he ne madjilisi yanu. Karitsulinda hata pitusi, lilawe Farantsa rere wa sisi. Aa, inu mbwana ya lillahi. Inu mbwana ya lillahi, ndiyo riwanao. Inu mbwana ya lillahi. Hauka ezi lipvwa waye she Mungu, karitsulinda mwanadamu adje arilipve. Pvanu, heni yawaniliya wo mdji wahe, yawanila le bavu lahe, yawanila she isiwa shahe, yawaniliya ye ntsi yahe, uwatso waniliye d'identité yahahe, passeport, ne extrait, ne carte d'identité yahahe. Hena mdru tsushinda yawaniye d'identité yahe, yeka djuwa ne beramu ne le djimbo la twaifa, no uraisi, ne mipaka yahe sharafa shahe daula. Yapvo leo, sisi sumwambiyani diaspora ya uka, eka mpvuha ze nvuu, fitna handjiya, na mlahe masiwa. Haukaya ze réseaux France-Afrique. Hauka tsi hule pvanu, ngapvandzo pvwafanyihe bundjiliyo, nisi, rilishiyao uka mdjo mkini pvende wandru maudu ndroshawo, wende watwaliliye ze ntsi zahe réseaux France-Afrique, wende watwaliliye ze ndrongoo izo. Nde namna ya ukadamiza ze ntsi za kiafrika. Ze réseaux izo zisa zandiso buha. Djoke ntsi yahatru ngiyo na neema, itso dute wa sha ngiyo swiri, la gashe na gazi. Yapvo namdjuwe ukaya, ladhima ma ennemis wa Komori, na ma ennemis wa djeni, ngwadjo fanya ze forces zahao, waridivize, waridivize. Yapvo kwezi, wadjomba hangu, wambwana wa siasa, na ma techniciens na wastaarabu mlo pvondze, hususwan ndanyi mlo pvondze. Nanyi mabani hangu, na nanyi wanashe wangu, wadzadze hatru, wanashe hatru. Ngandzawo, enamna madjilisi yayo mwabidi mwoneso wandru wa Raisi Azali, ngandzawo eke hama ndeze manif za mwando zado djaza, hata ye sirikali ya wahi yado démissionner. Ngarambao, henu tsu henda narume mwana, heni mbaba tsu ndo madjilisi narume mwana warume mdjuhu. Shedjo ka ndjema, ndeko wa Komori wafungiwa ze fami, ne ze fami za ulwayo yo wanaho wahafa, no wapvambaziwa wadja pvondze. Eka wandru ngwamonao na harumwa ze neti, wahisukaya, wala ndeze héros zahe daula Komori, wasauve daula Komori, e tarehi wiyo ngedjo uhola. Hauka pvanu ze CD, riziwonao, shinu shiyo, pvanu e bahati mbi, waho wandru warengo uhuru wa Komori, ndapvo ritsowona ze CD wakati waka uvoti, ngaritsongo shiya zeso, ezindji montage, sha nyinyi mtsahawo uhuru wa pvili, waho wa Komori, ngarimonao ni live. Hauka pvanu zinu rambao, nizo mfanyo iho. Kabula ya ahira, mwehantsi tarehi harumwa e daula hanyu. Nyi nde madéputés héros yahe masiwa ndanyi diaspora. Yapvo nyinyi diaspora ya Komori, mtsikubali mdiviziha. Si karino mabanu kapvahana na msuluhu. Mtsisuluhu andwa hutsoparo suluhu. Mtsisuluhu, na mmane. Ba, ngapvo Ngazidja harumwa yamba ukaya, kayirihwa ndandro, mndru ande ndro, kayirihwa ndanayi, mndru ese nayi, raha no handa ndro, mndru ese nayi, enyi waongozi wa siasa, nanyi waongozi wa staarabu, nanyi waongozi mlo na susa he daula hanyu ma techniciens, mrimvuata mezi mfukare, ngamwendo mwese nayi, mtrilwa fitina, mdjitsambaze, mniko wandru wa gozibi, puchari wa mtrende marumbo. Emana wana wa Komori wazamba wo marengweni hunu Komori, wamba ngaronao wandru wala, wo ukweli waho wandru wala, ne zindrabo zaho wandru wala. Ngariwalindao Marseille. Djapvo rawaona Lyon. Yapvo ngaridjo elewa ye maadui wahe yentsi, no wandru wamba wahe yentsi, ngaridjo waona Marseille. Yo ndo wa Komori wakantsi wo mlindeni. Emana wanu, o wa Komori, wadjundro Komori, maopoza, wauka ritsu walinda na ndrongo, hoka ko mndru djesho watsahao, hata, ngwawo yapvo, djumotso utumlana, na mndru ngwandzo ushenfu, ha, wala ngwatsaho fitina wambe Mamadu ya mane na Mwinyi Baraka, ha, Mamadu na mane na Hamidu Karihila, ha, ya Maître Mahamudu ngandzo ya maniswa na mndru fulani, wola maniswa na mndru fulani, ndawo wawo ngwandzo wadjidevize, hotsotsa hohu. Owa wadevize mba, wawo maopoza mandawo, haukaya, wo wonoke kandru wadivize hapvo ndapvo wadjondra turu wandjiye, warenge ushenfu. Kapvana eshuwa we ntsi inu ushenfu. Badi pvanu ushenfu unu mndru tsozalwa nuho. Pvanu oyi Mnyezi Mungu yetsomba mndru koyi shenfu. Woyi mtukufu, woyi mbungufu, woyi mwaye, woyi mweyeni. Sha yo kekiri wanadamu watsoka sawa, pvanu ye mayo matsanu yotsi sawa. Napvo kapvatsi shedzima shadjoshinda shidjuse valizi. Sha mpaka re matsanu. Yapvo, enge Mngu wadoka wendji harumwa umma, hena mdji utsoka ne Mngu wahe, kapvatsi yadjo do stehi mdji au ya stehi mwananya. Mamu stehi za baruko ngami ne Mngu wahangu. Sha pvanu emana ristehilanawo na ukawa hara, ndapvo kayejera ye mdzima. Weyo tse ukiri yo wandru piya tsoka mazenfu, wo tsoka teti. Yo ya handani, ya pvili, pvanu mndru wana na mwinyi mali. Sha mndru kamana na bahati. Mndru kadowana na bahati. Pvanu bahati na hikima inu ya Mngu wa yeshe, wo nde wanyiso. Wo nde wanyiso. Kapvatsi mndru o likoli udongo ndra diplôme ya hikima na hawasu. Yo ya Mnyezi Mngu wa yeshe. Ngodjo ndra moyenne he hazi ndjema wefanya. Ngodjo ndra moyenne he noti ndjema udjo hwihundra, he hazi ndjema wefanya. Fundi ya udjipvize ha moyenne mu. Sha fundi kana ushinda ya unike moyenne wa hikima na bahati iyo ya Mngu wa yeshe. Wo nde udjo wo mndru, wo ya mbao, nuwo ya mweshe yawo, nuwo ya mbohao. Yapvo, intsi kesto ya uwalimu na ukabaila na mndru yasoma na atsusoma, hauka shinde shiruwao, ndo usoma. Pvanu harumwa entsi inu, hususwani nda hunu Ngazidja, henu ulo na diplôme ya djaza valizi, yetso na mapvale ya rudase mndwe, pvale katsina ankili, pvanu diplôme kende santsi, hikima na biswara, na bahati, inde endeswa wontsi, sha wendji, walo na diplôme harumwa entsi inu. Na pvo kwadja paro enda hata u conseil ya to dhwamana wa mdji, huka Mnyezi Mngu amba raha tsi ndanyi. Mnyezi Mngu nde utukuzo mndru, Mnyezi Mngu nde uvungo mndru. Sha mwanadamu waye kashindi yenda ta yarenga ye siri ya Mngu yadjinika. Yapvo ngari kiburo Mngu. Yapvo nari amini bwana. Ya ukaya mka ushindana na Azali. Sontsi pia rikwandza Azali yalawe. Leo Azali karitsushindo mtowa ha fitina lahatru, si riwanwe bwana. Ili hoyo wana na Azali no wandru wahe, mndru ngwandzo awane na Abdala. Yarengwa ushefu ba Abdala nge Facebook FM, ngwangaliwa na wandru wendji, yapvo na ntsose na tani mkadamizi, ya Abdala yatsusoma, Abdala ulo na maha mishashi, Abdala atsupohwa daho kuu, Abdala atsupasha mviyo yenda Paris, ye pvanu za bari ndrilo na ze Facebook zahatru ritsuangaliwa kuu, Abdala wangaliwa o Facebook FM. Badi wo itsi Abdala, wo i Mnyezi Mngu waye nde yamba nangaliwa ne kiasi inu, nde yamba ntsangaliwa, sha tsi ndanyi, eka mwandzo mwane na izo, yapvo wo mwanoni wo Mngu. Yapvo lazima ridweshelezizana ritsike djema mazehu wa dini, wawono wandru wa mararu wenda mo maulidani na kalisho, wedaza we wangalia, wadaza Mngu na mtrume, se haze yahatru, ngaridjo zamba ripvuwe ye dhima. Bahi nyi diaspora. Mtsikubali le fitina hele djamvi la mrenda mbi. Yandzo yatre ntsi yahatru nkodo, yandzo yatriye ajali, yandzo ya diviser ni mbapvanu pvwalo wandru watsanganyiha pvadzima welewanao. Diaspora Komori mtsikubali. Ngamwona we Facebook. Rishindi rifanya hazi, rishainshi Senegali. Hata wanazioni wa Senegali, ne makadre walo Senegali, hata waelewa ye mbwana, hata wa Senegali wawo, baadhwi ya madhwamana maopoza na walo nezi, apva ndapvo welewa we Komori, na we sirikali, watra fitina dziro Senegali. Ya uka zila ndrabo, Azali ngwandziwa, ula ndo opposition, ila nde hela hawo. No mwono leo, wakana conférence yapvo ridja na Tadjidini, na wanazioni wa Komori, waliyo iho na wadjeni majournaliste wa kilemengu, mwono Facebook FM, ika Senegali ipvitsi ye majadiliano yayo, en direct mziwono. Yapvo ndo tsaha rimwambiyeni ukaya, ye mbwana riwanao, inu mbwana ya lillahi ngasi wandru wararu, harumwa mbwana yinu ya Facebook inu, no rishindi tense, owalo na zana na wandru hazi madjana mfukare, wafanyo hazi iyo, wandru wararu riwabaya harumwa ulemengu, riwatrina baraja harumwa ulemengu. Heni mndru ulo ulemengu mwana Mkomori, ngena besoin he Facebook FM, ili yaelewe, yarongowe, ezidjiro harumwa edaula. Halafu nyinyi wastaarabu, na maka madhwamana harumwa edaula yinu, nanyi mwandzo edaula yinu, tsike ndeheli mwandzo mdo harumwa edaula, mdjo kodoka na kiburi, ya ukaya, ngamtsodjwandza hena mndru mtsokadamiza, namwelewane, namwelewane ufukara kopvo amila. Pvaha yambao na yamwesheleyao na besheleya la yatsumba. Leo ngodjo ka shefu, djapvo maudu pvwadjo ka shefu, djapvo apvaha pvwalo shefu. Sisi karina ukubali mdivizihe. Karina uzamba. Karina ukubali. Karina ukubali. Wala karina mwambanu kamsuluhu, hauka karina udwa mwambanu kamsuluhu, ike hama pvo ngapvo mani, Pvwa wandru wadorengo ka ngapvo mana, pvwe madjilisi ngayo na mushkili. Katsina hata yedjo henda, ngadjo ufanyiha, e utsudjo henda, ngadjo ufanyiha, hauka mngazidja harongoa amba mhono tso ushindo uvundza, mndru unuka bo mwanadamu. Mkadwa wena nizo Mngu ahandza, nizo Mngu andzao, pvanu, wenda wendji, yo yafanyiha, wenda washashi, yo yafanyiha. Pvo ndri harali 10, yo yafanyiha, pvo ndri harali ntsanu, yo yafanyiha. Ko yadjo amba pvo yadjo mndri ha mendji. Na apvo, ngazidja harongoa amba ka, mndru kadomana na zirendehao. Mndru kadomana na zirendehao. Pvanu yesa ngazirendehao. Kwezi wa Komori ma diaspora. Mliono wandru waralwa hitswa wahafa. Mliono wandru wana hanyu, ne madhwamana hanyu walo prison, na walo résidence surveillée, na sirabaliliwa, ze hanyu aritsirongowe. No watrangazadji wasasanywa sasanywa hunu, no wana hanyu walo mashomero midjini, na mhozwani wo, ba ze rali djana zahaho, udjwenda wasaidiye, ngotowo mendji raha ne 10 euros djo kwenda wa ule billet ya madjilisi, wa une indépendance ya pvili yahe mwana mkomori, hauka inu indépendance ya pvili, eke maulida e madjilisi yahe tarehi 3, yo nde mfumbili djao, ya rate, yapvo ze maandamano zahanyu, pvala mkwenda Club des Amis, mwende mwadrague, ye utsina mdrumme yonde mdrumme, tsina mdrumshe yonde mdrumshe, ye utsina hazi yende pvale nende yatsahe mba hazi, ye utsudjulwe nde yone harumwa ze internet. She kela mbwana ya lillahi, yo kendja fitina pvo hari. Wandru utimize mbwana, nge wandru wagumbarana moni. Pvanu tsu ke daula yatrendelwa ni gozibi, wongo uno mani mdziro, na tsena mdziro. Omani walo no kodja paro djira harumwa daula. Ngwamana wo hata kwatswelewa ndemana pvwatsu hata bwela saya walitsamia lendao, uwo mani kwatswelewana. Sha wasitirana za aibu zahao, zitsilawe pvondze nyi maopoza, watsidjoka ngwamanao. Halafu nyinyi, mbala za aibu zanyu mtowa pvondze. Ngamwendo mwe mwana mweshindana. Ngamwendao, karidjamba ngapvo mani, karitsuandza riniko wandru wadondra gozibi. Tsishiya bwana Tsuwo yakaudeyo wandru wa diaspora, hakauda zile na mze Marseille. E maskini wa mzaa. Ndjadjwandza nzindjiyo ka mdru tsina malezi utsudjo wa mzaya woye kadjibuliha. Hauka ina ntsaha ya mdru tsitswerenga darasa. Pvahandru wodjibu sha tsi nde ze nkoboha. O urongozi warongozo wazee wahawo ne makadre wawala, wo ndo urongozi kawo, wo urongozo wa wazaya. Pvanu, hena mwana yetsofanana ne ya mzaa. Pvanu utrindi mbe ya hala yetsolise mwana. Pvanu mazoweya yanu mdru tsola no waza mdru. Maratha yanu mdru tsorithi ne yaza mdru. Eka tsirenge mbaba yangu tsimtrendeshe ri tsimtsuwe nkandu, pvala tabu dwa Hasani ntsodo mtsuwe nkandu. Haukaya, hena mwana delenka mdru tsomrambwa ho trengweni na harumwa ze mimbari zinu. Yapvo mze Marseille na zile, mze militeri, na mrengo kaya ala madelenka watsona malezi, hauka ngamdjuao ze aibu zahao. Ya handani, ya pvili, nimwambeni ukaya, pvanu Azali, we ikadjarenge daula ya Mtsudje, pvanu Mwinyi Baraka kaniyo pvanu, hadeziwa, hata sisi rilo pvanu rikahumpvuwa, heze dhwamana kauzendesa, ko mdru Mtsudjini yamba ukaya, mdru nade Mwinyi Baraka, uwo pveke no undru wa dingoni. Ola tsi raisi wa mdji. Ola tsi raisi wa mdji, wala ola tsi dhwamana wa mdji. E wanyu Azali, sha raisi gozibo itsa hanyu. Pvanu eduna nge ndo mbiyo, yentsi ya Komori ngetsongo lepva dja shiyazi, ngatsongo siha, ya uka raisi arongowa wandru wadjo ho mdjini ngwamwaniliyao. Eka ndru kwatsi makamu ya urenga daula, wandru nado démissionner, hata ndru wabalihi, nge wandru watrendeze mdru endese daula. Ba ngampvawe sharafa shahe daula. Apvo tsikwandza nongoze wanu masarambavu. Wadawo wadjomba hatru, madelenka, watsulelwa. Waseza adabu zawo ndro. Mdzima harumwawo, wo ndo la yebe madjamva msihiri. Yeba Mungu. Au wende wandzo ade mdru, owe mdru wa adamu, weba Mungu, kudjadjoka pvo da Mungu fatsuze mwanadamu. Izo nzo hitima neze badili ndezi hwanao. Kawe mdru weba msirini, kudjadjo raho denyuho. Okola sawa ne nyuho, wala sawa ne mbaba aho, wala sawa no wadjomba aho, wandru mana kisiasa. Hari raisi pvakazwa foto, litrilwa mare. Wanu ngwao tabirini, wanu ngwao tabirini, pvangapvo maraisi hata ngwatsulwao ze nguo, watrilwa mipva yo dingoni, na apvo ngwadjuwao wazifanyao ngwao maraisi warema wo wana wa nkuhu, awa mdjoka djumo wana, sha kamtsudjuwa pvanu e duna yendao nde mana, uka mbwandaya, harumwa e mihanda aho midjini hanyu, wazaliyo ndraye ezi nda mwandiso sa Moroni, nyinyi wayili mwakotowe zibwi. Auka mredwa ngala makoshi hanyu mafu ya maungu. Nyi wandru kwatanyika mtra makoshi ha maungu. Sha e daula pvo yo ndrezi inu, yimnikani kibri, ngamdawo wa mzani. Sha yo maratha hanyu. Karitswendjeza. Yapvo diaspora na mwamine bwana. Na yapvo kena uredjei dingoni, e madjilisi yayo. Opvandra ya gabili pvanu, sur le Comores, ngasi hama ngasi Marseille. Hauka haramu ho amini ndrongo redjei dingoni. Ngarambao nyi wandru mlo Lyon, nyi wandru mlo Le Havre, nyi wandru mlo Nice, nyi wandru mlo Paris. Ne she isiwa sha pvili shaho wa Komori, sha tsanu shaho wa Komori, Marseille. Hauka wanyi mdjose daula Farantsa, na monese ze force za hanyu, beka mrata harumwa e maulida ayo, apvo mrate ze principe za hanyu. Pvanu hata mdrumshe na mdrumme wotso vurana, she ngaibu yokela wa pvondze. Nena mdrumme yatowe ngaibu ahe mdrumshe, hawe mdrumshe yatowe ngaibu ahe mdrumme, yawe madza mdrumme, hawe madza mdrumshe. Sha wandru baki neze faraha ndani, kamtsumana, ngamvuranao. Wo wamanao nda wanu wende sa warenge daula otage. Hene usiku watsongore manaziri, ba hata e congrès ya djana, waholeana mare, wao wao. Halafu baada kwatsuelewana, ngwandzo watsambaze na mdru wa contre, watre fitina ze mali zitsambaziwa, wandru wadjundra harumwa mbwana. Na pvo mwe wana, o wana mwazaya, no wananyashe hanyu, wotso monani zindru kavu, maudu wadjwamba ntsi wandru worenga daula, wandru wandisa mbwana hata mezi mfukare, usuku udzima wotsaha swilaha, wandzo wadjibwane, apvo kamtsumana, ngarandzo ramba wandru wamba ngwamwanao, monese mfumbili uka kamtsumana, uwo mvurano, kapvana pvanu watso mashindano. No mshindano mshindanao, kadjaminya hata e madjilisi, hata kapvatsi hama pvadjiri ndrongo. Yapvo, owatsherereya ukaya, e madjilisi ya kwandza ndje shonga, ndo ndropvo mwazamba, ba ya ndjamvu, hauka hata walo Ngazidja pvanu, tsisha wamba ngwatsindzo biye mfumtsanu, wadjundra harumwa madjilisi, e mfumbili, Marseille. Apvo ndo le fitina la hanyu, ba lendjeza nvu, zahe madjilisi yanu. Hata watsu kwandza wende, ngwendao. She shindjisa wendri, ngapvo wandru wa Azali, wahe le djamvi waonana. Hari ngwandzo wa créer madjilisi mfumbili iyo, no waranganye yalo Marseille. Iyo sawa na ntsungu wa wabala wa tabari nende wa refumbu. Kuna uhana mba hindru. Enyi wanga, ndjo kwandza msome madjilisi, mshindane no wandru wa wano nanyi. Pvoko harumwa mafumvu djeana, ye mengo shenda he diaspora ngwao contre wahe le djamvi la mrendambi. Mlo nezi mwerenga otage. Epvanu mdru ndo wana, na mdru tsudjo shinda wane na mdru, au mdru bwandandja nda na tawa. Yayo madjilisi mtsodjo timu wandru 40, yayo ngamremao mba, nasi ngaridjo ukesa li yarengwa Marseille ngiyo ntiti. Raha ne madjilisi yayo. Yika ubidi wafanye harumwa e Place Juliette. Ye madjilisi yayo. Sha kedjabidi wandje fwaye. Hako wanadamu wadjo enda harumwa madjilisi yayo ngwadjo uka wendji raha neheze manifu za mwando. No mwisizoni huno ka ngatsanganyao. Ngari aminiyo. Hauka wandru wendji ngwadjo ulawo midjini. Na pvo pvatru ngarikazao ze bande, ngarikazao ze projecteur caméra zahatru. Rikaze dara. Harumwa ze place publique. Risuive madjilisi yayo live. Riwone watwaniya wa kweli. Iyo ndo usiku za archive zaho wa Komori, wadjo uzifilme riyehe, ndo wandru wenda harumwa e madjilisi, wawaniye indépendance, ya ulibérer wandru walo mo prison, no wandru watolwa mo hazini, nano wandru waulwawa hafa wontsi piya, no wapvambaziwa watrawa, no watrilwa mo ndani, Iyo ndo usiku ridjo one Mkomori wa kweli diaspora. Nane Mkomori ulo Komori, okaya ende kina. Haukaya fitina salilawa, e madjilisi ngayo na nvuu. Mhono mndru atsodjo ushindwa uvundza, mndru na unuke. Ha mwiso. Akale wori kaushimie maulida ne madjilisi. Ha mwiso wa Komori, ndo mwambe anu kaya, usiku wa djana undra leo, pvala wa madhwamana wo migration, wabaliya valizi za pasiporo wadohuza. Wadungana mwanamshe wa shimtsudje. Mwanamshe uwo inu pvwa ya djiyane, ya roha wende yoze pasiporo. Ngariwambia uka hewe, tsambu pvanu e masazi myatsindzao, ngariwazao ze ndronga, mweshelee. E masazi ya pasiporo ena usiku mwendo mweyo za Abu Dhabi. Hewe, zindzo na mwiso. Pvanu mfungu mze wahatru, wahe daula inu mzamana amba Sambi, hasibabu uraiya, na nyinyi ngamuza wa mantsuzi, mroha djana undra leo, mbala valizi za pasiporo mwazuze, mdje mtsuze harumwa e kampana ho tswa yaheze voti za ndrabo za madepite. Hewe, ye prison ngayimnukao ni maudu, ntsidjwamba mfungwa bure, au ngamwengwao. Kwezi wa Komori. Wa Komori, ngarimwambiao nukaya, ye mbwana ya wana na resa Azali mtsikatihe twamaa. Mtsilewe maopoza bo maranya, mtsilewe maopoza. Ye mbwana ya wana na Azali tsika ufinalize bo la ensha leo, wawo, wesa wandiso hadisi uka, na ritrawe 2021, ritsitse ntsi inu nkodo. Sha nariwababaise pvanu, rambe karina usa pvontsi, ili ritsidjo pvambazwa pvanu, ridjundru prison, basi nde raswime. Sha wo mraha nguwo mle. Bwa Komo, yo furaha pvoko yo victoire. Hususwan, zinu bwana zadja hanyi nyi diaspora. Leo pvo la ensha tsinikwe shiwara. Tsi ndo ka tsinikwe shiwara ye mndru ha enregistré mahadisi. Hadja haka unikaziza tsika hwishiya. Bahi le wamdjosi uhandro pvonesha dhwamana wa daula, yako bundjilioni, yabeka nyinyi kamdjalemewa, sisi risa riwono etere, unu mro wa nkatsa wotsovwelera iyo ngarihadalwao. Na ritrawe ripulilezi ya wandru ritrawe, ritsitse ntsi inu harumwa nkodo, riprofite pvanu risuluhu, o wandzuwani wondre hakao 2021 ba karitsushinda ba. Harumwa wandru 15 wakaya pvo, ye 11 wakubaliana ukaya, narende rambe raisi wahe daula, ripulilezi ritrawe, ribulwe wandzuwani, ba karina ushinda le baya, pvo rendo rapvwa gabili, rangu 2020 hwenda, karina ushinda ricontrôler ntsi. Iyo victoire, iyo victoire, yapvo wauni watseshe yapvo, nda wanu wandzo walembele djahazi lesa lizamao, wau nda uni watseshe yapvo. Si ngari amino na sirika aminu ka majorité fait la loi, wantsandro wendji. Majorité fait la loi pvo ndo mba pvanu hakiliyo. Wa Komori, e victoire, tsa inu ngiyo matsoni, wawo, wawo walemewa. Wawo, wawo walemewa. Rangu ndo usiku raone ma fonctionnaires, wambilwa ukana mdje mwandzihe. Hena mndru tsudjo ka serse, ngudjo tolwa hazini, pvala wa Komori sariyelewo ukaya, e mfule hohwa, e madabaivu. Eka mndru hisi, ye raisi yarenge daula atu otage ka ngurongoa pvo hari pvanu, heni mndru mlendje wa siasa, ngu aminu ukaya, e madaba yesa. E victoire wa Komori diaspora ngarimbosheloni marahaba. Diaspora ya Komori rangu Lyon, rangu Nice, rangu Paris, rangu Marseille, rangu La Réunion, rangu hata imo piya Marekani. Mwana waye mbwana hata udja leo Sénégal. Ngarimwambao ukaya o ujuzi tsa unu sa udja ye ankili neze biswara ne imani. Ye uho pvadzima mbwana mezi mfukare. Ela ensha ya leo tsinikwa victoire ya ushindzi. Nguna dja leke madjilisi yahe le 3. Ngamdjo hwisha discours idjo tolwa, ikao ngedjo uka badala yaheze manif mezi mfukare mwayafanya. Ngamdjo undra za nyumeni harumwa e madjilisi yayo. Hedja la wayiza. Haukaya, wo mdzongo wo mdzirwana wo warenge daula atu otage. Victoire wa Komori. Eka mwisha mbapvi za mpwampwampwa, unwandza wakazane, she madji katsone, haya waswilo nkomioni, e yabakisha ndo hunwa watrawe. Sha e victoire iparihana wa Komori. Ngarambao wanu ma opposants, walo harumwa e masiwa Ndzuwani na Mwali na Ngazidja. Enge rimleweni, ridjo karifu. Sira amine mbwana, rikana yakini ukaya, ngasina victoire, kana ushiya 2021. Na mumdunge mumbapvaze ba hata pvo hari pvanu. Nge wosa yasindihwa, hauka esa ngulalo. Hesa kubali, wakubali leo, wazamba. Ngamdjuwe sha mashampu ma libre wa wahimila pwa, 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 sha waelewa. Wesa waelewa bo wa Komori, ma diaspora. O ujuzi wahanyu amba nyi hosa mishana, mwonese ankili hanyu, ne ze nvu zahanyu, ne force yahanyu. Mtsanganya nasi washashi rilo Komori. Ritsora hufa. Raka amine mbwana, ri aminwe mbwana, rilindawe victoire, harumwa muda mshashi pvanu. Hauka wesa waelewa kale djwalitswa. Na ngwadjo wona ze alama harumwa ze maulida. Wesa waniswa na ze alama re maulida yedja ndiso soma. Waono ka majorité fait la loi. Ndasi ritso milikisha ze mali za daula, riwanao nkodwa mare, hata rashinda mizinga, rashinda na mahakama, rashinda na armée, rashinda na wandru walo na mali. Pvanu, kalima, inu bombi, wandru kwado djidharau, ze nvu zahatru, za mezi mfukare, na maha mine, risa rifinalize ye mbwana. O ushindzi ngamdjo unike victoire harumwa e madjilisi eka Mngu apvendze. Haukaya, iyo nde mana uka washindiha, ngwa harumwa fitina la pani. La utsambaza wandru, yo alama yoka washindiha. Ndeka daula ngwaona mizinga, ngwaona jeshi, ngwaona mahakama, ngwaona ze mali, ngwaona ze furswa pia ra hundani ra pvondze. Hwamba wapvaha wabakisha fitina bahi. Bahi. Hapvo watso majorité, watsono wa Komori. Sheni Mkomori yapvulwe nde pvahanu, mpaka tsoni kwa zihwi ziraru. Yapvo kwezi, watukufu. Randza rimwambiyeni ma diaspora ya Komori. Ya ukaya o ushindzi unu wahanyu. Untsi wahatru. Unu wahanyu. Haukaya msa mlibere Komori. Ye victoire mwaifanya, ngarimshukuriyaoni. Ze juhudi mwazifanya nyi diaspora, ngarimshukuriyaoni. Owenyi ze famiyi zaho wana waulwawa hafa, ngwawamshukuriyaoni. Ze famiyi za halo no wana walo mo prison, ngwawamshukuriyaoni. Ze famiyi zaho wana watolwa mo hazini, ngwawamshukuriyaoni. Ze famiyi zaho wandru watrawa na watrilwa mo ndani, ngwawamshukuriyaoni. Owatsuka usubutu urongowa, wesa wandiso djipvenu wapvo hari pvanu. Unu ushindzi watru si nanyi, unu ushindzi wahanyu, hauka daula neke na nvu hata, eke mara nyango na résistance, e daula wao wotswelewa. Sirika surika ngwadjo helewa watrawe, apvo ngodjo sha maudu, bapvo walemewa, ngarenda wata 2030 kamtrawa, bari sa ridjuwe shiwara mwashira. Msa mlemewa kamnoshinda mrésiste. Yo nde mana rihabilwa Mwinyi Baraka. Rihabilwa na Mamadu. Rihabilwa Docteur Hamidou Karihila. Maître Mahamudu. Ali Mhadji. Nanyi wasaya ne Yusufu Mohamed Bwana. Tsina ushinda nimwazeni. Na Said Larifou. Na Zile. Na Swalih Mohamed Swalih. Na Hassani Hamadi. Vice-président Djafari. Ngamumhakikisheni ukaya na mfête victoire. She victoire yanyu iyo, ngandzao msome zo ndra za lileo, e namna yalembeziwa no wa Komori, ro walo pvondze, ro walo hundani, hata yayelewa, re manda yedjesa, sha linu puziyo nde lipuziyawo pvanu apvaha, mdjelewe uka zingazidjo mundrani maudu. Mtsidjwelewe uka pvanu e diaspora ngwamwandzaoni, hau pvanu pvatru ngarimwandzaoni, pvanu karitsuyenga mndru, ngariyengo twabiya. Rika uyenga système, ngariyengao système. O ushindzi tsa unu wandiso parihana. Yapvo randza rambe nyi wandru mwawahi mwatrilwa le fitina. Na mtrawe, mwambiyo ukaya le fitina lahanyu, Kalidja pase, ha ukaya, e maharibi yanyu yesa yatswa. Ngapvo transition pvo hari pvanu. Ngapvo transition pvo hari pvanu. Yapvo apvaha namkentsi mfikiri. E transition djo yendesa ndo. Ezila mwazifanya liyo ngazidjo ndja ndziyani dje. Apvo apvaha ebidi mtsanganye henyinu wananyanyi wa Ndzuwani. Nanyi wananyanyi wa Mwali. Bali nana wa Maore. Na wa Ngazidja ha haraka. Omwezi unu wa maulida utsise, ba ze langaji za discours, e daula, ngwaona langaji za nyumeni harumwa omwezi wa maulida. Apva ngwandzo suluhu, pvatarishwa madhwamana wa dini, harumwa ze maulida, wahabili mkontsi wa twaifa, wa amani na suluhu na udzima, al-ana, ndapvaha. Au tsowo wadjomba hatru wauwa wafu. Hurengo wananyasi mwauwa wafu. Mrengo wananyasi no wadjomba hatru wa baba hatru mwatra prison. Owasa mwapvambaza. Ike ngamdjo mwarumwe madhwamana wa kiyemba, na maulamau, na manotable, na makadre. Mwende mwawatre bandani mwanike zihwi madjana mfukare. Hari watwaliye namna wadjo maîtriser midji. Wasiswa amani na mkoba pvadzima. Ndapvaha. Ndo uka si mesilamu. Karidja harawo pvadzima uwo, ha uka si mesilamu. Si tsi makafiri. Sha ngapvo constat, karino djo suluhu djau. Ngarandzo wandru wahafa mhukumlwa, pvafanywa mahakama, ridjuwe ze roho mwazitowa, ngeri suluhu. Pvanu ngaridjo suluhu, heze mali za daula mwaziba rambe ngarifanya baka mnoshinda mlipve. Sha roho yalawa, e roho ya Madagazo, ye roho ya Mutu, ye roho ya Salimu, ye roho ya Feswali, ye roho yaho wandru wafa Madina. Mrenge madhwamana wa daula he ntsi inu mwatre prison. Mrenge madhwamana wa voto harumwa entsi inu mwapvoheze manda zahawo, he gotsi sha nvu. Mbapvazo makadira he ntsi inu mwatrazo yedunga madjapawa. Ayo wandru tsodjo suluhu djau, mwende mwarume madhwamana wa kiyemba, wadje warambiye swifa za mtrume, na Mnyezi Mungu kala hamba, kila haraza, epvendze aya izo zotsotolwa apvaha, esho ndeshesa shasa harumwa emizamani. Rikubali, esamaha mwepanga, wandru wadja suluhu omwezi wa maulida unu. Sha karidja samihe zitrendwa zidziro mwazifanya, ngaridjo udipva. Ngamdjo undja prison. Ngamdjo undja prison. Ewa ufumwa afe, jeshi yafuma mdru bure, ngudjo ufumwe kahadjulwa. Eyafunga mdru bure, ngudjo ufungwa. Ze mali za daula, iyo ro waruma, ranyi mrumao, ro waka pvanu djana, ngamdjo fanya asizi yaheze mali za daula mwazisampanya, e mwanantsi yamwishiliyeni, ewa urenge warengewa, ewa uswamihilwa uswamihilwa, ewa ufungwa wafungwa. She yarwahitswa, yatsi bagali ngudjo sawayi. Ze damu mwazitra kapvatsi samaha, kapvatsi samaha, kapvatsi samaha. Wandru mwawatra prison pvatsina warenda, kapvatsi samaha izo. Ngaridjo samihe madhambi matiti. Sha dhambi la roho, wa makatala kutila. Wa mankatala kutila. Ngarambao nyi mwaruma mdje mtsahe ze samaha. Nyi mwaruma mdje mdotowa ze aya za mtrume na Mngu harumwa omwezi wa maulida unu. Yauka mtrume amba wandru wake pvadzima. Epvanu mtrume hadja apvaha, omwezi unu. Pvanu leo ndapvo mdjuwa wo mtrume, ndemana mwarenge mdru wa mararu mwamvaze pyjama, mwenda naye gendarmerie. Yenda yasidjine dini, yasidjine mila, yasidjine sharafa shahe daula. Yapve pyjama ndeme pvala, nde mdru wa mararu mwamnike daula. Apvo ndo pvanu mwona mtrume, sha pvala kamdjakodjuwa mtrume hau, ka mtrume nde mwendza imani. Leo ndapvo mdjuwa wo mtrume. Diaspora nge tapalao, nge tapalao mi ndo mwambiyoni. Mi tsi ndo mwambani kinyume, mu mwambiyani uka zilawo rohoni. Ze elema, neso na isha leo, ngwatapalao. Ngapvadjo ufanyiha assises, vérité, conciliation, sha ngapvo mahadisi yadjo uhadiswa harumwa assises iyo. Iyo mwandzo mwipange, wandru wadje wasuluhu dzima, mwandzao mdje mrandjiane pvwe madjilisi ale suluhu ya rate, mwandzo mundre shabaha harumwa mwezi wa maulida. Karidja hara mkontsi, sha wo mkontsi mutsaha wo mwarumwe mazehu wa dini wa kiyemba nene, Kala hamba na zila kiemba za mroni. Aa, e mtrume mumdjuwao, wo ndo rimdjuwao sontsi. Sha uwo mumdhwaniyo, tsi ndo rimdhwaniyo. Wo rimdhwaniyo nde mtrume wa kweli. She wahanyu tsi ndo la mwapvaze mndru wa mararu e pyjama, ho gendarmerie leo, harumwa e swifati nabi. Aa, nyi tsi ndanyi mdjo dja na udzima, hauka nyi kamdju udzima. Nyi udjo diviser masiwa. O udzima tsi ndanyi, ngapvadjo udja wataalamu wadjo ula pvondze, wadje wakentsi na wazee wa mahahe ntsi inu, na makadre watsuruma, wadje waone namna yo ufanye formule yaho mkontsi, nge wandru waswamilihana. Sha le djaraha mwale hantsi harumwa e daula inu, ilo tsi djaraha lo swamihilwa, la uka undro mwezi wa hwandzana, kapvatsi mwezi wandru watso hwandzana. Mndru atsi rifare leo, yatsi fari yesi wandru rakwamba mwende sonayi, leo mkantsi na mashiwara, mdoruma wandru warandru wadjatsa isamaha, o mwezi wa maulida unu, wandru waparo wana hentsi wakentsi pvadzima. Wandru ngwadjo ukantsi kotabu, sha kamna udwazilwe madjaraha, ze mali mwazibe yo mbali, sha ze roho mwazitowa, ne ze prison mwazifanya. Aa, kamna ufanya Firauni madji ya aswili pvanu, mndru amba al-ana. Kamna utrilwa harumwa kabini mremwa formule. Aa, wandru wadodja we monani. Aa, mrema ndru mbuda, mdjo urema mbuda. Mtrandru shono nde nyi tsotilwa. Mrema ndru bunduki ngamdjo uremwa. Mtrandru prison bure ngamdjo utrilwa. Nge suluhu ifanyi. Pvatsina udipva, entsi inu kayina ubadili. Yo kayina mndru kutsodjo dja djarume pvanu afanye zo andzao, ba ngapvadjo buha wandru wa kiemba nene, na aya nene, na hadisi za mtrume, pvala hata Firauna ne Ibilisa wasomo, na tsena wasomo, shetwani asomo, na tsena akodjwa mtrume na Mungu nde mana wakodjo suba wandru. Kamna ukaza ze kiemba za shetwani, idje kapvanda mwandzo vérité conciliation, karidja haraba si mesilamu. Sha diaspora na mlole yendro, ba intsi ndelera ya udiwa ze mabanguzi. Yatsimba gali ngudjo sawaye. E yatsimba gali ngudjo sawaye. Kwezi, ngarikazo pvanu wa Komori, rimwambieni ukaya ngarilahanao, rimwambieni ukaya o mfumo waribakia unu, ndo renforcer madjilisi, ho ushindzi uparihanao ze dakika za mwiso, hata e daula isa yandiso dja toba, yapvo intsi ndelera yabidi ke wandru wadoshinda na ndrongo wa mafitsi, na ndrongo wa kabri ya ukibura Mungu, la. Nariwoneso kasina ankili, hanao, ngasina nvuu, hanao, ngasina biswara na hikima, hanao, ngasina imani na ustaarabu, hanao, yo nde mana leo rundrano no ushindzi. Kwezi, ndjaka na sujet makhsus, itso nde madjilisi, neze maulida. Rambe mhuu wahe daula uka, djipange, ba, e toba wamba ngwandzo dje toba, ngodjo oneswa no wa Komori rangu, nge wandru wafanye mkontsi. Sha lazima wonesiwa utukivu, harumwa o mwezi wa maulida unu ndro, ndro, na kapvatsi mdji udjo shindo contrôler, hata, mndru atsile umu mdji ba kapvatsi harumwa e Ngazidja inu. Hata, e maha miraru endo rawaswili mine, ne mezi mfukare, warenge daula otage harumwa voti, mwezi mdzima wa maulida ngodjo toshiya. Na mtrume kana uharamisha ze ndrongo izo, hauka wandru wondo wawane jihadi. Waonesa Mungu utukivu, urifanyao. Yapvo kapvatsi dhambi. Kapvatsi wadjo minya maulida, ndeke maulida esa. Sha kapvatsi maulida, ngodjo ndja ha nafasi harumwa ze maulida. E maulida ze anturi ngazidjo hisa. She lera yo roha, yo ndo siku djo rambuwe mwana Mkomori. Eka leo rambuwa izo, ndapvo andzo djo pare ma notable, na maulama wa dini, wakaza kiemba, wadje wasuluhishe ntsi. Aa, o mwezi wa maulida ngo hisao rangu. Nge wandru wafanye mkontsi. Ze voti zahatru ndo mwezi wa maulida. Weza haho za madepite, eza hatru nde zaho mwezi wa maulida. Yapvo, o mwezi wa maulida ngo hisao, nge wandru wahadisi. Djapvo yakahamba ngo ufanyo assises na référendum na voti, nge wandru wahadisi, pvatsu ririhize, o mwezi wa maulida wise, nge rihadisi. Ha, rufare suku ilo haraya, leo ngo rifaro pvatsu rihara, ngarimo mwezi wa maulida wise, nge rihadisi, karina ukubali. Mndru adjo amba ya Abdala wendo, utsodjo kubali. Ah, e mbwana ndjiri wanaha, si wanatsi, si nderi wano naye, e nge tsi nda sadjoka, hau wandru hunu wafu, sha nguhelelwa kaidi, Ritsodjo kubali ramarusiwa. Aa, si nde kina, riwano naye na tsena ndro, naye lala katsusiwo. Katsundra ruku. Hauka hata le gari lahe katsulipashia. E nyumba yahe katsuilala. Ngushanje pvesi na magari. E sireni nge bali yawo itrende, e magari yala zila ndrabo. Ngupasho kilio. Na vitsi. Hari pvala ngulatso mahala. Katsulalo hahe. Awende utso tranquille ndaye. Emana atso tranquille nu katsuandza yolwa. Ngwelewa kwa Komori kwatsu mtsaha. Yapvo kwezi diaspora. Namdjusa towa na watiti. E tarehi 3. Hata ezirewe zilo Ulaya, hata wadja harumwa traitement. Namwabali hata ze dara namzipvishiye, mwonese wo udzima wahe indépendance ya pvili, bo diaspora. Mtsikubali mtrilwa fitina, ba wanu ma ibilisi, yanu mashetwani, yanu madjabu mfumtsanu. Wanu ehazi hawo, corruption na usuba wandru. Enyi kamwelewa hata leo. Sha mdjuwa kamsa mwaelewa. Mwaelewa ndro système yahawo fitina. Fitina leo ngarilikazo pvahanu. O udzima he diaspora, kamna ushinda muranganye hata. Hauka wo ndo wadjo kodja kombowe daula hatru. Ndawo, ye ntsi inu ya kibao ndawo. Ye mila yahatru wo ndo wezingara. Ye hedji yahatru wo ndo wezingara. Pvatsina wo ridjo dzuba poubelle. Yapvo wao leo tsi ndo wadjo trilwa fitina pvo sahusana maharibi, wapvungusho lemenguni. Aa. Pvanu leo ngaremwao Marseille. Ngapvadjo pvira mwezi yapvo mifumo yaremwa Paris, yadje yaremwa Lyon, yaremwa Nice, yaremwa harumwa emabavu yayo, owala renyo pvao wayareme, badala ya manifu, aa, ngapvadjo dokazo wa makiyesi, hauka kapvatsi mbwana, itso na force na ntsida, izo ndrabo, izo ndrabo, kapvatsi mbwana, izo ndrabo. Wo mndru yatsupvira hata maternelle, ye mndru tsudjo kena mndru wano, hata campement, no wetsopa mfa ndrabo, hutra harumwa esakado, fatsuze mbwana, wandru wandzo wawane ne gozi, na mbwana ya igozi sha kidictature, na yezi ya kifumatso, ya kijinga. Yo ngandzo mwaye. Yawe mndru djitrompe namna iyo, aa, Fatiha ne djibwe. Fatiha ne djibwe. Sha nde namna iyo, ritsodjo ba ko misirini rimusa dua. Oya pviri dua, nge wa Fatiha ne djibwe, uka hapviri dua. Pvanga wambo kaya. Rimrema hata katsukiri huwa. Kaira pvari dwamba ngarimwandzao ba ngudjo ndzahe. Ani wo mreda hata haturubule hawo wengwe. Habe namna iyo. Yapvo kwezi watukufu. Namkera dhirikaze pvanu. Haukaya karidjakaya na maulumu zindji, itso ndo mnikani eza he madjilisi, yauka izo ndrabo, kapvatsi diaspora mbili, izo ndrabo, e madjilisi ya Marseille yahe le 3, ngayo neze nvu nkuu, izo ndrabo, kapvatsi wandru wamanao, le fitina la ndraha latrilwa lilawa, kapvatsi udziro, na si ye mbwana yahatru karidja paro ramvuza bure, su amini. Ye mbwana riwanao, haukeni mndru tsu amini ye mbwana ye wanao, wate mwana mbahanda ngudjo mtsindza, ya mbadili na saka sukari. Sisi, ngari aminiyo ka ye mbwana yinu, ngiwe na victoire, djapvo leo, wesa waye leo kana ritrawe, ritsidjo dja rundrwa ni madji itso rihentsi tari huka, ripvasuwe masiwa, na rihabilu dzima risuluhu, ili ritsanganyihe no wananyasi, eze nde Ndzuwani, raisi yatimizi, hau yabuliwa yendese transition, no ili wo udzima wandru warudi watsanganyihe wandru watsimane. Yapvo rangu wadja daradja namna iyo ngwashiwarao, yapvo namkera dhuka ntsi ndelera ya ndru mana, wandru wavurane, ha ndrongo za mafitsi zitsona hata mshindzi. Marahaba mendji mara ya wa Komori, marahaba mendji diaspora Komori, ngaridjo honana zilera na usiku wasa tsena, edjamaa piya salam, ahsantum, marhaban bikum. Nyi mfanyao yezidi musho ngamdunguni. kadjamona. Na mndru nadjidiliye, kodjo baki badi waye. Yaona mndru hazi kadjamona. Ni mndru nadjidiliye, kodjo baki badi waye. Salama nasi, salama nasi, yabaki waye nge mndru mwenyi. Salama nasi, salama nasi, yabaki waye nge mndru mwenyi. Salama nasi, salama nasi, yabaki waye nge mndru mwenyi. Salama nasi, salama nasi, yabaki waye nge mndru mwenyi. Yabaki waye nge mndru mwenyi. Warumbuwa ye mabatso, ye pvanu oyi habono. Warumbuwa ye magatso, ye pvanu oyi habono. Enyura ya mndru nge haonaye, zo hamba na za hurenda. Enyura ya mndru nge haonaye, zo hamba na za hurenda. Sontsi piya djala wa iza nguri kundo, kodjo baki badi waye. Sontsi piya djala wa iza nguri kundo, kodjo baki badi waye. Wakana shonga. Salama nasi, salama nasi, yabaki waye nge mndru mwenyi. Salama nasi, salama nasi, yabaki waye nge mndru mwenyi. Salama nasi, salama nasi, yabaki waye nge mndru mwenyi. Salama nasi, salama nasi, yabaki waye nge mndru mwenyi. Yabaki waye nge mndru mwenyi. Mwalimu, mwalimu, shashako, yena shonga shangu zidjuwa, kodjo baki badi waye. Mwalimu, mwalimu, shashako, wena shonga shangu zidjuwa, kodjo baki badi waye. Ye mabambu nikiwao, ngo ulo jahannama. Ye mabambu nikiwao, iyo nde jahannama. Hirizi udjifungiye utsidjo ufa, kodjo baki badi waye. Hirizi uvaliye ndro utsidjo ufa, kodjo baki badi waye. Emkana shonga. Salimina.